Hai guys, jadi hari ini kita mau buat slime. Jadi bahan-bahannya adalah apa nih? One pencil. Selanjutnya apa nih? Sabun. Bukan, kamu mah. Ini apa? Kita masukin ini dulu, oke? Yuk, Nyonya masukin. Wow. Masukin. Di sini. Selanjutnya Nyonya mau kasih sabun. Why? Yuk, cocok. Diaduk kamu mah. Iya, belum. Nanti diaduk. Tuh. Diaduk. Pakai itu. Enggak mau. Slime activator. Slime. Wah, tumpah itu banyak tumpah. Apa-apa? Wah, jadinya. Sini. Jadi slime. Itu dari slime. Ini dia namanya T-Rex slime. Tunggu belum.